Larezon ki fer mo ti anrezistre Asosiasion Lavwa Dipep, se pou voice out kont bann inzistis. E avek letan, kan mo finn voice out avek linzistis, mo finn al trouve, mo finn al pran konsians ki mama de tou bann fleo, se koripsion. E papa de tou bann fleo, se lignorans. E mo finn koumans enn konba for kont koripsion. Kot enn moman done, mo ti dir ki ICAC dan so file, li atrap zis bann ti pwason. Mwa, mo ti pe fer zefor pou al trap bann pli gro rekin dan losean. Me avek letan, zot finn trouve ki mo finn, malgre tou sa bann koripsion, tou sa bann skandal ki finn ena la, zot finn trouv mwa finn gard enn silans total. Ena dimoun ti kapav panse ki petet mwa osi mo finn gagn enn gro lanvlop. Me non, sa mo rasir zot. Parski zot tre konsian ki si enn zour nou pe zwe enn match foutbol, nou pe zwe enn match foutbol, e ki nou konn bann lalwa dapre bann regleman dapre foutbol, ki nou pa gagn drwa zwe avek lame. Apre nou trouv enn zwer vini, li pran bol la avek lame, li ale, li al met gol avek lame, e larbit pe soufle, pe dir gol. Kan ou pe trouve bann la pa pe respekte bann regleman foutbol, ki ou pe bizin fer, kontign zwe, ou pe bizin aret zwe. E osi, ena enn rezon tre inportan kan nou pe trouv nou sivilizasion, nou sistem pe efondre. Donk, nou pe bizin koumans dan bann preparasion pou fitir zenerasion. Mwa, mo ti pe konsantre mwa dan dernie tan pou nou preparasion pou fitir zenerasion. E osi, kan nou finn trouve ICAC, enn gran scam, ICAC mem, sef de koripsion, e nou pe trouve partou bann ena zot institision, zot ena zot bann dimoun, e nou finn trouve osi ki kan plis ki 100 000 dimoun finn desann dan lari, finn dir sa gouvernman la, ale, nou pa le, ale, ase kont linzistis. Ou trouve kouma bann la dir, zot pena lamour prop. Me dernieman, ou finn trouve ki ena enn seri de meurtre, enn seri de krim, e tou dernieman, nou finn trouve enn bann avoka de bonn fwa, enn travay ki nou, mwa mo dir se Almighty, se Die, inspire par the Almighty Die ki nou trouv enn bann avoka pe ale, pe al fer, pe al prouve ki enn ka ki lapolis finn close kom suicide, ki sa ka la se enn ka de murder. Aster kan ou pe trouv sa bann avoka la de bonn fwa pe fer, pa pe fer pou travay zot profesion pou gagn kas, zot pe fer de bonn fwa, pou lintere Lil Moris, nou trouv komiser de polis vinn lor televizion, fer enn konferans, vinn rakont enn bann salad, seki nou dir. Li vinn prouve e li pe vinn dir ki pena eskadron. Pena eskadron. Alor ki nou tou Morisien nou kone ki ena enn eskadron teroris. Enn eskadron teroris. E bann la finn ariv sa staz la, kot mwa mem mo'nn fer kanpagn avan lor platform Prevention of Terrorism Association. Mo finn fer kanpagn pou anpes ariv sa staz la. Me ou trouve bann la, zot esoue dan konba kont terorism, lapolis, zot finn esoue dan konba kont koripsion, zot finn esoue dan konba kont ladrog. Parski zot mem zot ankre dan lakoripsion. Komiser polis finn prouve ki, ofet, li enn komiser MSM. Li enn komiser MSM. Les mo rafresi, mo fer lepep pran konsians ki pe arive. Finn ena enn meurtre par enn eskadron teroris MSM. Mo al pli lwin, mo dir eskadron teroris MSM. Parski mwa, mo pa pou sansire, mo pa pou avoka, ki mo dir dapre mo profesion, mo pa politisien pou vinn sansire. Mo bizin fer zot pran konsians, lepep, dan ki kalite pei nou pe viv. Finn ena enn krim, enn krim teroris. Answit, lapolis finn close sa case la kom suicide. Zot finn tir tou bann kamera, tou, zot finn fer disparet tou bann prev ki ena. Se enn eskadron teroris MSM ki zot finn, ziska mem zot finn close enn case murder kom suicide, e zot finn disparet tou bann prev lor kamera, lor tou, zot finn disparet tou bann prev. Donk, se pa enn ti organizasion sa, se enn gran lorganizasion ki mwa, azordi, avek Die le Tout-Puissant, mo pe sorti firman pou nou bizin amenn enn konba pou e kont sa lorganizasion teroris la. Etan nou trouv komiser polis ki pe vinn fer, li pe vinn defann eskadron teroris MSM. Zot trouve, e zot pe vinn fer lepep per. Se zot komiser polis pe vinn fer lepep per, pe vinn prouv lepep ki zot pa pou kapav protez lepep, zot pe vinn asir lepep ki zot pa pou kapav donn proteksion e ki zot mem zot ankre dan lakoripsion. Mwa mem mo temwin personelman, tou bann case ki finn mete, bann case pou al reklam lazistis avek lapolis, Z, zero. Zero depi azordi, ena bann case finn gagn 6 an, 7 an, finn mete Z. Pou lapolis, ou kone kouma li ete? Akoz mo pe amenn konba kont koripsion, si bann eskadron teroris fer plan pou touy mwa, zot pas li kom suicide. Lapolis pou pas li kom suicide. Sa lapolis ki ena Moris. Alor si bannla, zot pena lintere pou aret sa eskadron teroris MSM la, nou pou bizin koumans fer enn kanpagn pou dir ki sa bann fon piblik, kifer komiser polis pa demann kas avek MSM, dir MSM pey zot? Kifer bann lapolis, bann ki pe protez sa bann eskadron teroris la, zot pa dir MSM fer zot lapey? Kifer zot lapey fer dan fon piblik? Donk nou, si bannla kontign dan sa lign la, si zot kontign protez bann teroris, eskadron teroris, si zot kontign pas bann kes murder pou suicide, nou pou bizin fer enn kanpagn pou aret pey zot dan fon piblik. Pran sa bann fon piblik la, al partaz dimoun mizer. Pran sa fon piblik la, enn gaspiyaz total avek lapolis, parski zot enn zero dan konba kont koripsion, zot enn zero dan konba kont terorism, enn gaspiyaz total, parski mwa, mo finn fondater Prevention of Terrorism Association, ena mo paz Facebook, zot finn trouve komie tan mo finn fer enn kanpagn kont teroris. E mwa, mo dir ou, se bannla, zot enn bann ipokrit. Lapolis, zot enn bann, lapolis Moris, zot enn bann ipokrit dan konba kont teroris. Parski mo ti fini denonse sa lekip teroris, eskadron teroris MSM la. Mo ti fini denonse sa. Me bannla pa'nn pran aksion, zot finn ariv enn staz kot zot pe koumans touy dimoun. Donk, mo pe fer enn lapel a tou bann Morisien. Mem a bann fami de sa bann lekip eskadron teroris MSM la. Zot pou bizin al delavan, vinn denonse, zot kapav denonse avek mwa mem. Kouma yer, enn dimoun lor mo paz Facebook finn met enn bann linformasion tro inportan. Se ki bannla, zot pe rod bann lavwa pou kapav koz kont sa bann eskadron teroris MSM la. Donk, mwa, mo pe pran langazman pou nou amenn enn konba kont sa bann eskadron teroris MSM la. Si bann lepep, zot pe per lapolis, se pa, atansion, kan zot pe al donn lanket lapolis mem, lapolis mem pe fer an konplo, pe al fer eliminn zot. Pe al fer eliminn zot, pe al touy zot. Donk, partaz linformasion la avek mwa oubien avek sa bann avoka ki pe travay de bonn fwa, de sinserite. Donk, lepep, pran konsians, lepep Moris, pran konsians. Nou lapolis, bannla, lapolis, sirtou komiser MSM, ouvertman, zot pe vinn protez eskadron teroris MSM. Ena enn eskadron teroris MSM a lev, kot bannla pe touy dimoun e zot pe pas sa, lapolis pe vinn kouver sa kom suicide, e tou bann kamera ki ena, tou disparet, tou bann footage, tou bann footage, tou bann prev pe disparet. A ki level bannla, ki level koripsion bannla pe deal? Donk, mo pe fer enn lapel, mwa, antan ki prezidan Asosiasion Lavwa Dipep. Nou pe bizin, nou, Lil Moris, reveye. Se enn gran tan pou nou reveye kont sa bann diktatir, kont sa bann eskadron teroris MSM la. Zot pa kapav depas limit a sa nivo la, sa kantite koripsion la. E zot rapel, le dernie konba kont koripsion, mo ti dir ki The Almighty finn dir dan Lekritir, kot so bann gouverner finn promet, so bann administrater, so bann minister finn promet, "Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun." Nou pou atrap zot bann plas kot zot pa kone. E mo ti warning zot. E a sak fwa ki zot pe gagn atrape, mo dir mwa, zot pou gagn atrape pli pir ankor. E la, zot pe gagn atrape avek kes murder. E mwa, mo pe anons zot ki zot pou gagn atrape pli pir ankor, pou atrap zot dan zot lakaz, pou atrap zot dan zot lafami, pou atrap zot dan zot somey, pou atrap zot dan zot lasante. Vwala, sa enn parol ki bann administrater, bann administrater di tou-pwisan, e ki bannla zot azir an tout pwisans. Bannla pou koumans atrap zot, enn deryer lot zot pe trouve. Enn deryer lot koripsion, enn deryer lot, Angus Road, Wakashio, vini mem la, zot finn ariv enn staz kot zot pe fer meurtre. Me la finn ariv ler, zot finn revey nou, zot finn revey nou, lepep reveye, pran konsians. Nou bizin, nou tou, Lil Moris, deboute, ferm, ferm kont sa eskadron teroris MSM la. E mem si lapolis tou pe siport bannla, nou pe bizin amenn kanpagn pou aret pey. Si bizin prezant, si nou kapav prezant enn kes devan lakour, nou pe dir ki akoz lapolis finn pa pe respekte lalwa Moris zot mem, zot pa pe respekte konstitision Moris zot mem, zot pe fer koripsion zot mem, zot pe fer odela de koripsion, sipremasi dan koripsion. Donk, finn ariv ler ki nou pa fer konfians lapolis. Apart ki bann ki donn signal lor sime. Apart donn signal lor sime, nou trouve ki bannla, zot pe azordi ouvertman, zot pe protez enn eskadron teroris MSM. Lepep de Lil Moris, pran konsians, reveye avan tro tar, avan ki zot trouv zot fami dan mem sitiasion kot bannla pe touy enn deryer lot, enn an seri. E ki bann dimoun zot pe touye, bann dimoun ki ti pou al denons koripsion. Bann dimoun ki ti pou al denons koripsion. Donk, bann ki ena linformasion, zot kapav rant an kontak avek mwa mem lor mo paz Facebook Lavwa Dipep Moris. E zot kapav inbox mwa bann mesaz la. afin ki nou kapav fer leneseser, afin ki nou kapav al delavan. Me nou pa pou rekile devan sa bann lekip teroris la, nou pa pou rekile devan sa bann lekip teroris, eskadron teroris MSM la. Se zot ki pou bizin rekile, se zot ki bizin reforme, arete avek so bann krim ki zot pe fer la, arete so bann murder ki zot pe fer la. Pran konsians, retourne avan tro tar zotmem, retourne, reforme zotmem, parski seki zot pe fer, zot pe depas limit. E ki Letoupuisan interfer dan sa sitiasion la. Mo remersie zot depi dan fon mo leker e lape lor zot tou.